Assalamualaikum sobat, kita mancing lagi, mancing di kali, nyari ikan lapar. Mudah-mudahan ada ikan mau makan, bos. Ayo. Ikan, bosku. Ini aja kita spot. Harus turun ke bawah ini kayaknya, bos. Ke bawah sini aja ya, bosku. Lanjut aja, kita turun dulu ke bawah. Naik lagi, bosku. Wader, bro. Senayan lah, cil. Setrek, bosku. Alhamdulillah. Wah, langsung dua lagi, 2 ekor, bos. Gokil. Ini dia, bos. Langsung 2 ekor. Pasang umpan lagi. Ini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bosku. Trek. Bos, langsung 2 ekor, bos. Wader. Langsung 2 ekor, bosku. Ini dia.